Chibu, Chibu. Yeah, he went on so don't worry, the contract that the governor of Edo State want to give it to me. Eh? I will give you 2 billion in it. Don't worry, no, no. Chibu, come check it. Amala Chibu. Oh, wait, wait. I dey here, I dey take up for ogogoro. Wetin? I never hear wetin happen. Yeah, you go also go Malanchewu. I go pay for Edo State, but I go pay. Billahi lazi la ilaha illa huwa. For Edo State, Obaseki, APC, I don disqualify am. Yeah, Malanchewu with the job. Wallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa. I don disqualify for Obaseki. The above candidate, therefore, His Excellency Godwin Obaseki is not eligible to participate in the election. Malanchewu! APC, I say I know what you are. Oh, no, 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 no. Come, come. La ilaha illa. No, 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 no. Make I call him Bale fa. Hello, Bale. Bale, I don make you call for ambulance fa. Ogbape, I don die. Ogbape, I don die. So you no call for company because I tell you say Obaseki brother, he don qualify boy. He say he no get come. Say he say, Ogbape, Bale, make you bring for ambulance. He say speak Yoruba, Yoruba every time. So what? Ogbape, what let me kill that? Ogbape.